Pulyano khulumkha sini dophani joto tibrasarokno ang kok sana muchungmani haise omo bobo kubui omo de kubui bomo kubui kaisa to sengra tongo ba swnamui edit khlairokmani tongo abo sabo wngkhe khlai tongkha khoroksani tor bul tongo je khlainai boni belai no chaya bo tongni bagui mohai khlai je khainai boni onek chaya borok sak kaham sajaknani bagui sak no kaham phangna bagui asukda tola o khlaiman asukda mohai wngman omo hai tongmorok no yakana nangnai karon kwmo onek chaya dige o thang tongo sak kaham phunuknaini bagui asuk samung sitra o thang tongo onek samung sitra mo asuk nangani kok hambai.